Duh, la. Pola arèya sè nyemprotan. Pon, pon, jhâ' ngabâs ka drone. Ya' bâdâ sè ghântengan bân drone. Ya, dâ'. Trè-santrè lambâ' andi' èlmo pangabârân. Mon terro rèng binè' terro waro lambâ' enga', lambâ' rowa ghi' mondhuk rowa. Marè kèdingngaghi. Bâca'anna dâ' iyâ rowa. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Paèkosot mowana. Iyâ. Enga' ka lambâ'. Lambâ', lambâ'. 30 taon sè tabungkor, betul? Maca'an ghânèka. Sella bâdâ nè'-binè'en, èlèrèk, èbâca'è ayat, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Iyâ. Langsung alèrèk mon lambâ'. Kèng mon mangkèn sampèyan makè la maca'a dâlâ ngebrus sampèyan. Mon adârâ' ta' ètolè jâ. Kèng coba' pa-nompa' Pajero. Ya. È dhisa compo', Blumbungan, mangkèn ampon ghân malemma ngabi' 124. Orèng matè. Bânnè orèng lahèr, orèng matè ngabi' 124. Sèttong dhâggi' ta' marè kobhurraghi, la bâdâ pangomoman polè. Samalem ètolong ghân lèma', pètto' sapanèka. Sè sampèyan dhâri parèngna salamet. Sè tadâ' omor dhâri sapora dhusana. Sè bâdâ dhâri parèngna sehat. Amin. Pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu wa qatada bihudah ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Mujibur Rahman, ajunan sè molja Kiai Haji Khari Muslim, ajunan sè molja para masyayikh sè alèngghi bâdâ è mosolla tanpa terkecuali, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat Bapak Haji Busidin minangka tuan rumah arè samangkèn, dalam rangka acara 1000 arè dhâri wafatèpon almarhum Haji Ahmad Hasan atau Pak Jimat bin Jamuddin. Malar moghâ èsapora dhusana. Èpasalamet dhâri sèksa kobhur. Èpasalamet dhâri fitnah kobhur. Sadhâjâ para rabu hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Sebelum abdhina mator tentang masalah kematian, bâdâ sè parlo abdhina padâpa' dâ' ka para ajunan tentang pa-ponapa sè èdhâbuwâghi sareng ajunanèpon Allah neng dâlem Al-Qur'an, ternyata samangkèn ka'dinto sangat terbukti di tengah-tengah kehidupan kita. Allah Ta'ala adhâbu neng dâlem surah An-Nisa, ayat-ayat terakhir. Allah adhâbu, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum." Kalimat ka'dinto ca'èpon mufassir memakai kalimat istifham, pertanyaan. Artèna sanèka, "Ma yaf'alullahu bi'adzabikum." Apakah Allah masih akan menyiksa kalian? Apakah Allah masih akan mengazab kalian? Apakah Allah bhâkal matoron adzab ka sampèyan? Padahal sampèyan ampon lebur asokkor bân iman dâ' ka Junanèpon Allah. Maka, nafi isbatèpon berarti para rabu bâdâ penegasan dari Allah. Apa penegasannya? Èngghi ka'dinto, bilâ kaulâ bân panjhennengngan toro' ta' ètorona adzab, bilâ dân kaulâ bân panjhennengngan terro ta' èpatorona sèksa dâri ajunanèpon Allah, lakukan dua hal. Apa itu? Tong, palebur asokkor. Dua, jhâ' lèngsèr atè, pajhât nancepa iman dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Torè, muhasabah. Jhâ' na'-kana' mangkèn nèka, dât-ngodâdhân, introspeksi diri. Ghu'-ghângghu' mayu. Bâdâ remma ma' pas toron musibah ghâ' satèya rè. Ma' bâdâ katèl salèpan. È dhisa compo', Blumbungan, mangkèn ampon ghân malemma ngabi' 124. Orèng matè. Bânnè orèng lahèr, orèng matè ngabi' 124. Sèttongnga ghi' ta' marè kobhurraghi, la bâdâ pangomoman polè. Samalem ètolong ghân lèma', pètto' sapanèka. Sè sampèyan dâri parèngna salamet. Sè tadâ' omor dâri sapora dhusana. Sè bâdâ dâri parèngna sehat. Amin. Pon. Pola jhâ' bâdâ enna' drone, deh. Arè aganggu rèya. Pangallè, pangallè. Ai. Duh, la. Pola arèya sè nyemprotan, lho. Pon, pon, jhâ' ngabâs ka drone. Ya, bâdâ sè ghândhângan bân drone. Ya, dâ. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Torè, ghu'-ghângghu' mangkèn. Kaulâ bân sampèyan nèka, 10 taon sè tapongkor, sampè' ri'-bâri'en sabellum dâpa' panyakèt ka Madhurâ. Mon nyamana la dâpa' taon jhungadâ'ân, nyamana Covid-19. Kèng perrèna bânnè pas kadhâ satèya. Mon bilân cokop èkella'aghi tellor, salamet. Ngella tellor kol 2 malem, ya, salamet. Mon mangkèn, bâk berrâ', katopa' marè. Èngghi. Serabi la marè. Adâ' ta' èdhing-kèdhingngaghi. Ta' èdhing-kèdhingngaghi. Mala jhân bânnya' mangkèn nèka. Korban, korban, korban. Pokon sampèyan dâri salamet, dah. 10 taon sè tapongkor, sampè' ri'-bâri'en panyakèt sè ghi' buru dâteng. Dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ampon para' lèngsèr amaknaè rejhekkè. Can bhâsana kana' mangkèn, rejhekkè nèka semakin dipersempit, direduksi. Carana dâremma? Ri'-bâri'en kaulâ bân sampèyan Nèka jhâ' sakèng bâdâ kontrol sound kanto nyaman. Nèka mantul nèka. Ghulâ ngoca', "Halo," ghi' buru dâpa', "Halo." Èngghi mantul. Maghi apidato bâk repot. Osa laonan. Èngghi, jhâ' sakèng bâdâ kontrol kanto nyaman. Ya, tapè la lambat jhâ' nyarè kontrol dinna'. La para' molèya rèya la. Pon. Dân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, para bapa', para ibu, amaknaè rejhekkè nèko sèttong. Apa? Pèssè. Mon bânnè pèssè, bânnè rejhekkè. Bhender napa bhunten? Cocok. Padâ bi' engko'. Mon ri'-bâri'en, mon sè anyama sehat, korang. Mon sè anyama lanjhâng omor, korang. Tapè mon sè anyama pèssè, rejhekkè. Nah, sampè' ghulâ andi' istilah kan sampon atu-pidato. Jhâmanna tello' I, visi, misi, pisi. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' bisa. Bhender? Trè-santrè lambâ' andi' èlmo pangabârân, mon terro rèng binè' terro waro lambâ' enga', lambâ' ro ghi' mondhuk rowa. Marè kèdingngaghi. Bâca'anna dâ' iyâ rowa. "Falamma ra'ainahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasya lillah ma hadza basyara in hadza illa malakun karim." Paèkosot mowana. Iyâ. Enga' ka lambâ'. Lambâ', lambâ'. 30 taon sè tabungkor, betul? Maca'an ghânèka. Sè la padâ nè'-binè'en, èlèrèk, èbâca'è ayat, "Walqaitu alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini." Iyâ. Langsung alèrèk mon lambâ'. Kèng mon mangkèn sampèyan makè la maca'a dâlâ ngebrus sampèyan. Mon adârâ' ta' ètolè jâ'. Kèng coba' pa-nompa' Pajero. Yâ. Mon ta' I love you mendadak, yâ. Aku padâ amoy kowa. Bhender? Jelas? Jhâ' ghâring ngercong ngesson yâ cè' jhâuna. Pon. Ini lagi. Mon mangkèn fudul Arab kala ka fudul Jepang. Apa fudul Jepang? Yâ mobil ro. Coba manto soghi bân manto mèskèn mangkèn èdâ'-bidâ'âghi napa bhunten? Bidâ'âghi. Coba mantona soghi, pas andi' mobil mapan, mon ta' kopa' mattowana iyâ, tang kompoy dâteng. Tang kompoy dâteng. Aduh, ghâjâ' sè candhâk kompoyya, pangoca' Mbah Kerrong. Yâ. Dene ta' osa ghel-pegghel biyasa. Bhender? Coba kompoy dâri eppa' sè ta' andi' apa pas ngoca' ka embana, "Mellè pentol bhâi." Mènta ka eppa'na ra. Ta' ollè nga' nèka. Soghi mèskèn kèng la bâgiyân dâri Allah. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Engko' mon urusan ma'isyah, engko' sè agi-bâgiyâ, jhâ' ro'-noro' bâ'na. Kenapa? Ingat, satu prinsip. Allah tidak serta-merta memberikan apa yang kita minta, tapi Allah pasti memberikan apa yang kita butuhkan. Dan yang tahu apa yang kita butuhkan semata-mata hanyalah Allah semata. Mangkana sampèyan mon adu'a ta' dhuli èberri', jhâ' ghir-maghighir. Tako' dâlâ iyâ, mara ko' korang apa? Engko' bân kèyaè sè la èsoro maca sholawat nariyah, 4444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Madâ' apa, madâ' apa? Engko' can soro abhâjâng duha, malè lancar rejhekkè, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta. Mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng. Engko' can soro abhâjâng tahajjud, engko' dâlâ ta' ngèdhâ. Iyâ kèng tèdung rowa. Ampon jhâ' sanèka. Yang tahu apa yang kita butuhkan adalah semata-mata hanyalah Allah. Mangkana dâri ka'dinto, syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Nah. Ètegghur, Pak, bân Allah. Dâremma carana negghur Allah? Paèpatoron panyakèt aghâ' mangkèn, posang la. Pèssè la dâ' ghunana. Makè atompo'an andi' pèssè, mellèya tabung oksigen ta' nemmo. Regulator sè arghâna biyasana nèng 250, mangkèn la 2.500.000. Maso' ka rumah sakit mangkèn mènta kamar VIP, apalagi VVIP, ta' bisa. Makè la soghi, usaha sabâ' bâbâ. Èmokka'aghi tenda. Mon bilân tenda kaangghuy rèng bin-makabin, bân rèng nangghâ' haol. Mon mangkèn makè masakè' mokka' tenda. Pèssè la dâ' ghunana. Seakan-akan Allah itu menegur, "Kabbhiyaghi, Cong, pèssèna mon satèya, Cong." Ternyata ada. Mangkèn nèka nikmat yang paling besar bagi kita adalah sehat, lanjhâng omor. Dâr terros sè sehat, dâr terros lanjhâng omor. Ayo, polè. Pokok jhâ' ghul-peggel. Bilân andi' mobil mapan. Arghâ 250 juta. Kèng mellè embi' mon tellasan, soro akorban, ta' kowat. Ayo. Nih, jhâ' ghil-beghil, yâ. Arghâna mobilla 350. Soro mellè sapè arghâ 12 juta kaangghuy korban. Ta' mellè. Bhender, bhender. Bânnè ghun empèyan makè ghulâ sè nèka kèya. Pon, ghulâ mator mangkèn. Capo' dâteng panyakèt aghâ' mangkèn. Pas kèyaè makona rokat, ghâjâ' rèng mellè embi', mellè sapè jhâ' bânnya'. Can malaèkat bhâi kowa, dâ' emma ri'-bâri'na kakè, Cong. Bhender. Teguran dari Allah. Teguran dari Allah. Bilân masjid ghi' èbukka' 24 jam. Ta' ètotop. Adâ' wacana panotopan, adâ'. Adâ' masjid ètotop lambâ'. Èadânin, ta' mangkat jhâ' ka masjid. Soro solat berjamaah, adâ'. Kapètto palèng, mon bâdâ sè amakmum. Sè bânnya', adâ'. Sè biyasa, kèyaèna, adzan dhibi'. Asholawatan dhibi', akomat dhibi', abhâjâng kadhibi'. Arè sè bânnya'. Capo' èbâ dâteng panyakèt, pamarènta la posang, pas ètotopa masjid. Ghâjâ' ghighir kabbhi. Pangoca', "Kurang ajar. Masjid ètotopa." Mon bân malaèkat pas èdhâbuwi, "Ri'-bâri'na bân dâ' emma." Masjid ghi' ta' ètotop bân ma' ta' entar. Satèya sè la ètotop bân ghel-mapeggel. Kadhâng sè ghel-mapeggel, ghellânon. Kadhâng sè ghel-mapeggel, ta' tao ka Jum'atan, yâ. Soro abhâjâng Jum'at, ta' Jum'at, san masjid ètotop noro' peggel. Apa dâ' emma? Dhâbuna Kè Sattar almarhum. Sè dâri Lumajang, adâ' rowa, dâ' remma dhâbuna. Pasalèpan dimma rè to, èkowa. Bilân, ghi' tadâ' panyakèt. Salam ta' èjâb-èjâbin. Orèng ngolok salam adâ'. Sè bâdâ ghun, ghellânon. Amit. Bânnè, "Assalamualaikum." Ta' tao èjâwâb. Capo' èpatoronè panyakèt mangkèn. Bâdâ rèng ngolok salam. Adâ' sè ajâwâb. Lè tako' ta'on. Padahal lakèna ghi' buru dâteng dâri pangajiân. Ngolok salam. Binèna adâ' ta' bângal mokka' labâng. Arapa? Ta'on èko. Dhâddhi lakèna èanggep ta'on, èanggep ap-sa'ap ghi' di'-odi'. Bilân, ghânta' malolo, èyaddhu, èoker. Èoker dâ' iyâ ghânta', encan ghânta'. Ellu' ghu'-lagghu' kakè, Cong. Pagghun èoker kèya. Adâ' satèya, èsowep. Orèng Madhurâ mon ka bâb arè' acarok bângal. Kèng mon asowep, arap tako' kan. Tako' ngètèk, ngètèk. Mangkana ghulâ bân sampèyan, kènga'è sè bâ'-lambâ' rowa. Bilân, sapè èjhuwâl malolo pas èbrungsongè. Tao èbrungsongè? Adâ' satèya, maghi orèng abrungsongan. Adhu, ayo bânnya' maca istighfar. Torè, du'aaghin panyakèt nèka malar moghâ dhâr dhuliyâ èpondur bân Allah. Kèng-kènga'è. Nèng èlmo tauhid èdhâbuwâghin, dawamul hal minal muhal. Keadaan itu menetap tidak berubah, itu adalah sesuatu yang mustahil, tidak mungkin terjadi. Dhâddhi nga' mangkèn nèka, ta' kèra abit, sakejjhâ' aghi' insyaallah lastarè. Lastarè. Kèng jhâ' ulangè polè. Jhâ' ambuwi. Dhâddhi makè sehat ghuru langsung. Alhamdulillah. Dâ' iyâ. Jhâ' ghun lepessè malolo. Tako' èbâ dâtengngè panyakèt sè jhân ta' maso' akal. Panyakèt mangkèn nèka ta' maso' akal, pon, Ma'. Mon taon jhungadâ'ân nyamana apa? Corona, Covid-19. Bulân Rejjeb ri'-bâri'na kalowar, pon, varian baru, B117. Mangkèn anyar polè, pon. Andi' ana' polè, pon. Apa nyamana? Delta, Alpha, Lambda. Delta nèka ta' nènga' nèka, tan. Bânnè asalaman sè ècapo' mangkèn nèka. Ghân lep-salepan ècapo'. Mara, pas ta' ollè salepan bân orèng jhâ' rèya. Wuh, ella can ghulâ, ta' maso' akal nèka, Ma'. Dhâddhi karna ta' maso' akal, torè jhâ' amaèn akal malolo. Tello' lakonè sampèyan. Siap? Jaga imun. Dua, jaga iman. Tiga, ketiga, jaga Imron. Marè, èbâlâna. Lha jârèya, jhâ' wah saggu aghâjâ' moron. Ellu neng-neng. Jaga Imon. Empèyan jâgâ kasèhatanna, mangkèn tabu' jhâ' palapar. Jâ pon dokter spesialis penyakit dalam dâri Bondowoso, nèka ghulâ andi' voice note-nya, ka'dinto ghulâ andi' pesan suaranya beliau, ka'dinto para rabu, ternyata penyakit ini sekarang, kèng ghâllu, Dokter Yahya Amar, spesialis penyakit dalam di Bondowoso. Apa dhâbuna? Arè dokter, ya, bânnè ghulâ. Ghulâ ta' neng oma tao, mon ta' tao. Kata dokter, COVID-19 itu sekarang yang diserang pertama kali adalah tukak lambung. Tabu'. Sè èkoca' asam lambung, ro, ghi? Bilâ la possa' bakterinya, sudah possa' virusnya, pas ngallè. Ka kamma? Paru-paru, sehingga pas bâdâ pneumonia. Bâdâ kanto. Marè kènè' kèto, pas marè sapanèka, pas ngallè ka jantung. Sala ngallè ka jantung, pas neng-neng. Dek! Matè, wah. Ca'an dokter. Ca'an? Ca'an rèng Sumenep, ca'na dokter. Ca'na dokter. Dhâddhi mangkèn panèka panjhennengngan pakennyang, dhâ'âr pasaè. Ella la apa la dhâ'âr. Jhâ' sampè' pakosong. Jhâ' sampè' pakosong. Dhâ'âr, ghi. Dhâ'âr, dhâ'âr, dhâ'âr. Buka, buka, ghi. Engko' kèng polana pidato, ko'. Ta' pidato akaèl molo mangkèn. Anu, pasehat. Lambung malè, ta' capo'. Ghi, nèka nyamana jaga imun. Jaga iman, patennang dhâddhi orèng, jhâ' tek-ngètek. Anapa? Al-wahmu nisfud da, wal itmi'nanu nisfud dawa, was sabru bidayatus syifa. Al-wahmu, dhinèng panik. Nisfud da, la andi' saparona panyakèt. Orèng panik nèka andi' saparona panyakèt. Ta' osa tambâi, jhâ'. Pèkkèran 70% berpengaruh ka panyakèt, 30%-na dhâ'ârân. Empèyan dhâ'ârân ghânèka makè andi' asam urat, kor jhâ' nya'-bânnya' dhâ'âr kacang, kor la dhâ'âr. Ndak ada masalah. Ma fi muskilah. Ndak ada masalah. Kè mon pèkkèran, padâna lakèna empèyan, Bu, lakèna empèyan andi' panyakèt hipertensi, darah tinggi. Ngaghâ' ngakana satè bi' sampèyan pas nèka, "Sènga' komat." Aro satèna ghi' ta' èkaèl, dârâna la ongghâ kaadâ'. Arapa? Takerjhât. Malao, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Aduh. Madojo, "Innalillahi." Aduh. Di-budina matè, aduh. Bener, bener. Ayo, dia lagi. Ada Allah. Maca ayat kursi. Dâremma? Empèyan mon maca ayat kursi, bânnè khasiatta, tapè ma'nana, ghi, ghi, ghi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Satu-satunya Allah, tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah yang Maha Hidup dan Maha Mengatur, berdiri sendiri, tidak butuh bantuan orang lain. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kerajaan langit dan bumi semata-mata milik Allah. Bâdâ Allah, nèng, bâdâ Allah. Coba dulu. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi'idznih. Siapa lagi yang dapat memberikan pertolongan, tidak dapat memberikan pertolongan kecuali karena ada izin dari Allah. Man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi'idznih. Betul? Hi? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi ilmin illa bima sya'. Jadi, tidak ada yang dapat mengetahui tentang pengetahuan Allah, tapi pengetahuan Allah itu dapat meliputi pada semua hal. Terakhir, ini kaki. "Wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim." Tidak ada kesulitan bagi Allah untuk menjaga langit dan bumi. Makè bilis èjâgâ bân Allah. Apa polè empèyan bân ghulâ bâk rajâ? Pastè èjâgâ bân Allah. Bâdâ Allah. Dhâbuna hadis, "Ihfadillah yahfadka." Jaga Allah, maka Allah akan menjaga dirimu. Pokok è lem atè, sebbut asmana Allah. Allah, Allah, Allah. Ma' dhâddhi Allah, nèng. Jhâ' nyamana ulama, asmana nabi, Asmana kalowarga Nabbhi èkatako'è panyakèt. Torè, mon ta' parcajâ. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Saya punya lima nama yang akan memadamkan panasnya wabah. Wabah napa bhâi termasuk mangkèn, èpapadâmâ bân ko'. Ko' andi' lèma' nyama. Mon èsebbhut nyama lèma' nèka, èlang wabah. Apa itu? Nabi Muhammad, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Sayyidatina Fatimah. Dhâddhi, sampèyan Fatihah ka sè lèma' nèka. Paranyèng. Fatihah èyatorraghi dâ' ka Nabi Muhammad. Fatihah èyatorraghi dâ' ka Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Fatihah èyatorraghi dâ' Sayyidina Hasan. Fatihah èyatorraghi dâ' Sayyidina Husain. Fatihah èyatorraghi dâ' ka Fatimah Az-Zahra. Ngallè. Ta'on. Mon bâdâ empa' nyama èsebbhut, ta'on buru. La ilaha illallah, amanun minat ta'un, Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul Qadiril Jailani, Hayyun Samadun Baqi, wa lahu kanafun waqi, Subhanal Malikil Khallaq. Empa' nyama. Sapa'an? Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Wali kutub kabbhi nèka. Dua, Syamsuddin Al-Hanafi. Tello', Sirajuddin Al-Bulqini. Empa', Abdul Qadir Al-Jailani. Sebbhut empa' ghânèka, èlang ta'on. Ma' bisa ta' ghi' Muslim jhâ' ghun nyama. Jhâ' rèng nyamana rèng wali panèka katako'en. Kè Kholil Nawawi Sidogiri lambâ'. Bâdâ orèng andi' tana. Tanana nèka mon bilâ mentama nèka kan tèkos. Lèbât èkakan tèkos. Pèlèng-lèngèn, sè laèn mellè bhuthok, ghânèka ta' èbhuthok, tan. Paghun sanèka. Kè Kholil Nawawi Sidogiri, Kè Kholil Nawawi Sidogiri waliullah. Kè Kholil Nawawi Sidogiri waliullah. Kè Kholil Nawawi Sidogiri waliullah. Sanèka. Di budina apa yang terjadi? Sè laèn nyapo' tèkos, ghânèka ta' ènyapo'. Loh, Sayyidina Umar. Dâ' remma? Jâng-bâjângnga Sayyidina Umar èkatako'è sètan. Mara. Jâng-bâjângnga. Apolè orèngnga. Bâ, èngghi. Mangkana ca'èpon Habib Umar, mon andi' roma, jhâ' berri' foto rang-sabârâng, berri' fotona Habib, berri' fotona rèng wali. Berri' fotona mantan sè dâ' iyâ-dâ' iyâ. Aduh, jhâ' èkalebur, bân ta'on. Pakadâlem, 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 pakadâlem. Fotona, berri' sèra. Fotona rèng wali. La mèlè fotona kèyaè. Sèra sè panèka, sabâ', fotona habaib, sabâ'. Tako' èkowa. Ghân fotona bhâi. Kèng ternyata lebih hebat bâdâ. Jâng-bâjângnga Sayyidina Umar nèka èkatako'è sètan. Kèng ta' langkong, sèttong bâkto Sayyidina Umar atokar bân rajina, ternyata Sayyidina Umar tako' sè maso'a ka dâlem. Padahal jâng-bâjângnga èkatako'è sètan, kèng atokar bân rajina, Sayyidina Umar tako' sè maso'a ka dâlem. Berarti kan rèng binè' rè sara'an bân Bocah nyèng-ranyèng. Dâggi' ta' èberri' mè' anak. Enḍâ', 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 enḍâ'. Enḍâ', enḍâ'. Ta' aghâjâ. Enjâ', ta' èkèra ulangnga polè. Bukan pesanan. Nah, nèka mangkana sampèyan. Ngètèk, ya. Mangkana ca'èpon Imam Al-Ghazali neng dâlem kètab Ihya Ulumuddin, tandhâna orèng wali panèka napa? Bilâ andi' binè kerras. Dhâddhi, mon andi' binè kerras, wali, mè. Dhâddhi, binè'an aniyat èpabâliyâ tang lakè', kowa. Èpabâli tang lakè', kowa. Lè nyam-karanyam, adhu, musibah rèya. Adhu, dinah makè ta' bâli sanna' kana'. Empèyan nèka makè la pas sennengnga kabbhi ka pidato ghulâ. Ghulâ pagghun ta' kèra poko' mon sè è compo' parappa'na ta' nyapa. Makè sè maso'a ngètèk ko'. Kèng empèyan la jhâ' senneng ka ghulâ kabbhi, ka pidatona ghulâ. Cocok iyâ, ta' cocok iyâ. Kèng ghulâ molè dâpa' ka roma, ternyata binè ghulâ parappa'na mèsem. Woh, èlang. Èlang. Apa ma' mèkkèrna sè lowar? Sè pentèng kan sè dâlem. Yang mangkèn nèka bânnya'an sè pot-lopot rowa, seakan-akan rumput tetangga lebih hijau dari rumput sendiri. Lanjut. Arè, ko' ta' kèra èceppo' corona, jhâ'. Èjemmor, yâ, ko'. Sè bâbâ nyaman jut-lanjutan. Kèyaèna kerrèng, yâ, ta, yâ. Ella, ella, dinah torot. Ta' osa, jhâ' ghi' ngala'aghi terpal. La molèya rèya, la. Oh. Alhamdulillah. Vitamin, mon ghulâ ko. Mon rè vitamin Z rè. Para rabu, sè bâdân ghulâ molja'aghi. Si, ma' la aman, la tadâ' jhâjhâna. Nah, kana' nèkènè la aman, la ta' rammè, la tadâ' jhâjhâna. Iyâ, iyâ, mayu. Si. Damai mon na'-kana' kènè. Pon. Ghulâ matora. Bapak, Ibu. Ghulâ bâdâ sè matorraghi sè nomer duwâ' ka panjhennengngan. Orèng matè nèka hakèkatta entar palèman, bhender? Berarti mon palèman, berarti palèmanan, anu, tar jhâlânan, kan? Ghi. Orèng nèka mon tar jhâlânan kan kodhu andi' sango, bhender? Mon orèng andi' sango, mon terro tennang, jhâ' bu-ngambuwâghi sango dhâri orèng. Iyâ, mon nyangowè, mon ta' nyangowè. Berarti kodhu andi' sango pabânnya' sangona, parkara kèng bâdâ tambâ'ân dhâri orèng, sakalangkong. Mon tadâ' tambâ'ân, tennang, sangon dhibi' bânnya'. Padâ bân empèyan, kapatèyan, maaf, saporana. Empèyan sobung omor, sènga' jhâ' bu-ngambuwâghi ana'na. Orèng sobung omor nèka èkatangès palèng abit saarè. Ollè 2 arè enjâ' la ta' èkatangès la, karè mèkkèrna tamoy tako' bânnya'. Bâdâ orèng dâlâ nangès dâlâ 7 arè dâlâ bârâ. Adâ. Dhu, dhu apa? Adâ, adâ. Makè wah kapatèyan lakèna ro. Ta' kèra jâ. Kapatèyan binèna, apa polè? Ta' kèra jâ. Adâ, ala bilang. Ka, empèyan kapatèyan sèra bhâi, kapatèyan rèng towana. Koran, rèng towana sobung omor empèyan. Ta' kèra abit, ten. Marè sanèka nangès, nangès, nangès. Yastarè, yastaghin, lastarè. Palèng pon la mangghi tamoy. Sè la mangghi tamoy, selesai sudah. Palèng ghun karè menerima pertanyaan dâri orèng. Kadhi ponapa, songkan ponapa? Palèng ghun adhâbu sampèyan, "Nyo'on saporana Abah." Selesai. Selesai. Dhinèng ghulâ sè patè, empèyan sè patè lem kobhur, ta' ètemmo nasibbhâ, ma'. Arè mon ta' nyango dhibi' dâ' remma rèya. Dhinèng kalowarga sè tinggal, la kaloppaè. La sibuk narèma tamoy. Ghulâ bân empèyan ta' ètemmo jâ' nasibbhâ. Jâ' dâ' remma bân Mungkar Nakir. Paham? Pangoca', "Ana' ghulâ bânnya' Kè Musleh." Iyâ, mon enga'. Empèyan andi' ana' tello'an. Dâri sakèng sayang empèyan sè tello' èmellèyaghi sepeda motor bân empèyan. Empèyan ghi' odi' nèka. Èmellèyaghi bân empèyan sè tello'an. Ternyata sampèyan mangkat entar ka Jum'atan, usaha adârâ ta' mèlo dâri ana'. Bhender. Ana'na sampèyan pèlak. Ana' lakè'na pèlak. Apa? Binèna bengngès. Abherri'na pèssè ka sampèyan la tako' ka binèna. Bâdâ? Pabâli. Andi' binè kadhâ' jârèya pabâli. Ta' ketto. Ma' bâdâ pangoca'. Sanèka binèna, "Berri' polè embu' jiyâ, berri' polè. Sè ghu pas bârâs embu' jiyâ, jhâ' marèn ghering polè." Teppa' ka rèng binè' apa kadhâ' jiyâ? Èngghi, bhender? Abâ' ghi' odi' nga' nèka. Apa polè sala matè? Dâ' remma carana? Ghulâ bân sampèyan dâ' polè. Ayo nyango bâbânnya', ngangghuy ngadhebbhin. Ngadhebbhin abâ' panèka, tako' ngadhebbhina Mungkar Nakir, ngadhebbhina Allah. Dâ' remma carana? Ghulâ aberri'na resep ka empèyan. Duwâ' bhâi jhâ' nya'-bânnya'. Mon empèyan sèpa' sango sè duwâ' nèka, insyaallah salamet. Iyâ kor abhâjâng, nèng. Abhâjâng apasa. Kèng nèka tambâ'ân, duwâ' nèka. Apa, ghi? Tong. Sadaqah. Duwâ', shalawat. Bâli ka bi' ghulâ. Tong, shalawat. Duwâ', sadaqah. Ca' Madhurâ. Tong, shalawat. Duwâ', salabât. Apalagi rè? Shalawat, salabât. Shalawat. Maca shalawat empèyan dhâbuna Kèyaè Khori ghi' bhuru. Allahumma sholli ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Baca. Empèyan mon lebur maca shalawat, ta' osa ghân shalawat, Ma'. Ghân cintana empèyan ka Nabi Muhammad, manfaatnya luar biasa. Apa manfaatnya? Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Bhâdhân sè atèna nancep cinta ka Nabi Muhammad, tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi, bhumè ta' bângal maancor bhâdhân orèng panèka. Enjâ' amin malolo maca shalawat. Dhâggi' pas ètanya'aghi bân malaèkat, "Dâ' marè maso'a sowarghâ. Sapa? Apa bhândhâna?" "Amin." Ngaltom, yâ. Empèyan mon lebur maca shalawat, insyaallah maso' sowarghâ ghâmpang. Arapa polana? Andi' rèng dâlem. Yâ kan Nabi Muhammad kan rèng dâlem. Kan èngghi. "Syafa'ati li ahlil kabairi min ummati." Pertolonganku itu aku khususkan untuk umat-umatku yang berdosa besar. Dhâddhi Nabi Muhammad kènto rèng dâlem. Dhâddhi ghu' lagghu' orèng, dimma rè? Pangerreman nè. Rèng Pangerreman, rombongan, jrebet, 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 jrebet. Tanya'aghi bân malaèkat, "Dâmma?" Maso' sowarghâ malaèkat. "Sapa nyoro?" "Nabi Muhammad." Yâ tao mon dâ' iyâ. Yâ. Termaso' kabbhi. Amin. Kèng ta' langkong, janjiân, mangkèn, empèyan bân ghulâ janjiân. Mon empèyan maso' kaadâ', ternyata nemmonè ghulâ ghi' ta' maso', sambi. Makè ghighiri ta' arapa, pangoca' empèyan. Ma' pojhur temmo ghulâ empèyan, ghi. Jhâ' anu ta' maso' empèyan. Torè noro'. Nèka. Bhender, bhender, bhender. Sip. Mon empèyan sè cècèr, ghulâ maso', sarèya bi' ghulâ empèyan. Enjâ' mayu janjiân, yâ. Sarèya bi' ghulâ. Kèng ta' langkong, kèng mon padâ ta' maso', jhâ' rè-sarèyan. Yâ kan berarti padâ ta' ghenna' rè laghi'. Kèng enten, mon can potongan empèyan maso'. Dâmma. Mon can potongan maso' ghâjâ' sè ngoca' amin. Maso' dâmma. So' sowarghâ, amin. Seppo-seppo rè, Bu. Aja, Bu, bâ'na, Bu, sè, Bu. Iyâ, bâ'na. Ella ta' osa, anu. La toju' nèngkong dâ' iyâ. Maca sholawat bânnya'. Ghi? Dina makè la ta' pasè, Bu, dâ' masalah. Sallallahu ala Muhammad, padâ. Mon jhâ' la ta' bisa, Bu, dâ' remma. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iyâ, Bu, Bu. Neng, kok malan rowa. Aro sèhatan rowa. Ghi, sallallahu ala Muhammad. Iyâ. Mon makomo' la ta' bisa, sallallahu ala Muhammad. Mon la ta' bisa, makè sallallahu padâ. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala. Èdingngaghi. Duwâna rèng lambâ' nèka èsangghu fasè. Jhâ' rèng duwâna nèka mon duwâ lambâ', makè rè Madhurâ mandhi. Bhender? Duwâ'na Kè Damanhuri, duwâ' potè, bârâmma, can? Ya, èdingngaghi. Nyo'on ta' rèpot, nyo'on ta' rèpot. Birahmatika ya arhamar rahimin. Duwâ'na Kè, abana Kè As'ad, Kè Syamsul Arifin, Sukareja. Mon terro ta' ècapo' ta'on, can. Allahumma uktuh danulu hawab hawab birahmatika ya arhamar rahimin. Bâdâ duwâ' nga' nèka, mon terro lancar rejekkè. Èdingngaghi. Pèssè kènè', pèssè rajâ, padâ bhâi, birahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi empèyan mon terro, Ibu, èdingngaghi. Empèyan èberri'na duwâ' bân ghulâ, mon terro salamet kabâdâ'ân mangkèn, sanèka, nyo'on salamet, nyo'on salamet, birahmatika ya arhamar rahimin. Apal, Bu? Nyo'on salamet, nyo'on salamet, birahmatika ya arhamar. Sè pentèng bâdâ birahmatika. Empèyan ghi' lakè' sè ta' lem paju binè. Maca empèyan, "Abinèya, abinèya, birahmatika ya arhamar rahimin." Bâgiyân nè'-binè', èdingngaghi. Bâgiyân nè'-binè'. Abhâkalan, abhâkalan, burung. Abhâkalan, abhâkalan, burung. Alakèya, alakèya, burung. Baca, "Alakèya, alakèya, birahmatika ya arhamar rahimin." Empèyan bân ngoca', "È kamma ollè ghânèka, Kè Musleh?" Ghi' buru carèta bâdâ. Hadissa bâdâ. Congo' nèng Mukhtarul Ahadis. Sapa orèng sè maca, "Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin," tello kalè, maka Allah sè Arhamur Rahimin pas ngadhep ka orèng panèka. "Mara, mènta apa bân, langsung èberri'na bân ko', èko." Sèngko' cong-ocong ara. Dâremma, Bu, dâremma, Bu. Nyo'on salamet, nyo'on salamet. Birahmatika ya arhamar rahimin. Dhâddhi mon mellè sehat, nyo'on sehat, nyo'on sehat. Birahmatika ya arhamar. Ghulâ duwâna ta' toman rat-malarat. Ghulâ mon ongghâ ka attas motor, nèka sè èbâca bi' ghulâ. Nèka majhâdhi' ghulâ sè aberri' nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa. Mangkat ghulâ. Ghulâ atanya ka majhâdhi', "Duwâna apa nèka, Man?" "Wah, jârèya bâdâ hadis, Cong." "Napa hadis?" "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Ridhona Allah bâdâ è ridhona rèng seppo duwâ'. Dhukana Allah bâdâ è dhukana rèng seppo duwâ'. Mon can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa, paghi' bâdâ apa? Yâ, akopa' mon èberri' du'a. Mon èberri' du'a pang-ghâmpang akopa' kabbhi. Nyaman deh, kana'. Ako birahmatika apa-apa. Mare sampèyan ngomong pas ngoca' sampèyan. Nyo'on salamet, nyo'on salamet birahmatika ya arhamar rahimin. Tèmbhâng Syaikhona Kholil lambâ' adu'a soghi ro. Bâdâ rèng Cèna mènta soghi. Dâremma du'ana Syaikhona Kholil. Bismillahirrahmanirrahim. Huang, huang. Huing, huing. Pa' huang ta' nowang-nowang. Pa' huing ta' nowang-nowing. Tor kacentor, salang kacentor. Soghi, soghi, soghi. Huh. Cènana posang, bâ atolè ka Syaikhona Kholil. Bhâsana apa nèka, Kè? Syaikhona Kholil pas adhâbu, "Kakè jârèya terro ngartè apa terro soghi?" "Ghi' terro soghi." "Molè." Huang, huang, mara. Mara, mon terro soghiyâ, dingngaghi. Mara, yâ, dingngaghi. Huang, huang, huing, huing. Pa' huang ta' nowang-nowang, pa' huing ta' nowang-nowing. Tor kacentor, salang kacentor, soghi, soghi, soghi. Huh. Dâgghi' bâca. Pettengngè lampuna. Dep ka bârâ', bâca, Pa'. Huang, huang, huing, huing. Pa' huang ta' nowang-nowang, pa' huing ta' nowang-nowing. Tor kacentor, salang kacentor, soghi, soghi, soghi. Huh. Mon la ngantang nyengngit dâdâna, para' jâ la. Tompa' apsa. Hon, hon. Shalawat, baca. Hi. Kèng jhâ' shalawat malolo, salabât. Maksodda dâremma? Asada. Ghu'-lagghu' mon matè sè èkakasta napa? Sada. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب fa asaddaqa wa akum minas salihin." San la matè, bâ, ngoca', "Dhu, ya Allah, ma' èpamatè samangkèn, ma' ta' ètunda lagghu', ma' ta' ètunda dhu malem. Kèng abdhina mon ètunda matè, abdhina sadhâka'a." Lambat la. Bân abdhina terro dhâddhi rèng bhâghus, lambat la. Maka ghulâ matora ka rèng pangerremman, palebur asadhâka, pong-pong ghi' ta' èsadhâkaè. Palebur abâ-rebbâ, pong-pong ghi' ta' èrebbâi. Paham? Dina makè ghunèng 1000 bân arè, dâ' masalah. Mon bâdâ pangemmès, berri'. Jârèya mon empèyan bâdâ pangemmès entar ka romana, saporana, dâ' orèngnga. Padahal sè abhânta jârèya orèngnga. Can pangemmès sabâ ngoca', "Arèya orèng apa din-dâdin?" Kan cocok duwâ' ghellâ' ro. Sè kènè', sè rajâ, padâ bhâi, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arapa pèssè kènè' ma' èpènta? Iyâ, mon pèssè kènè' arè rajâ arghâna, wuh, la ollè ya bânnya' ya kana'. Pèssè kènè' bânnya' anona, bânnya' ghunana. Bilâ? Mon bâdâ sombhângan rowa, jhâ' ta' kèra nyarè pèssè rajâ, pagghun nyarè pèssè kènè'. Bener? Nah, begitu. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan rajâ manfaat, mudah-mudahan rajâ barokana. Ampon, jhâ' bit-abit. Enjâ' la ta' cocok modâ la, larang rè la. Bâk abit la. Hah? Lagghu'. Dina ghu lagghu'. Empèyan la neng YouTube la bânnya', la tao ghuwi ra. Mangkèn empèyan rocè mon nyongngo' YouTube ghulâ. Ghulâ papidato empèyan ngèddhâ. Èngghi, nèka pon la tatemmo. Iyâ, orèngnga. Ghi' ghântengan, ghântengan anuna. Ghântengan videona tèmbhâng orèngnga. Si, ghântheng, Cong. Saka'dinto mator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.